Haa jooni no kontina, ka ɓe wi'i si on naatay ka cuuɗi ko yo on salmin yimɓe cuuɗi ɓen, ko ɗum mooɗon ɓuri on moƴƴande. O wi'i, "Fa in lam tajidu, si on tawaali fiiha ka galle ton ahadan hay e gootito, fala tadkhuluha, wota on naatu ton, hatta yu'zana lakum, haa duŋinaneɗon naatugol." Si tawi hay gooto on tawaali ka galle ton, haa si on tigi naataali, ko ɗum ɓe wi'i, mi naatii, mi memaali, ko si mi naataali ɓuri. Wa in qila lakum, si on wi'anaama kadi, irji'u, ruttee, farji'u, ruttee. Ko yo on rutto. Huwa no ɗum azka lakum, ko ɗum ɗoo ɓurta on laɓɓinde. Anndi ɓe wi'i, si tawi woni neɗɗo on ari ka galle, o wi'i, "Assalaamu aleykum," ɓe wi'i, "No, hay si a naataali." Ay woɓɓe hannde kadi seytina, kaari jaɓaali mi naata ka mum hannde. No duguliyaagal hattii ɗoo. Si surtout non si tawi neɗɗo wi'aaɗo ɗum kadi binndi alaa ka hoore, moodi si a wi'aama wota a naatu, a anndaa si a naatuno ko honɗum tawaynoɗaa nder ton. Sinda si a yi'aali ɗum ɗon, ko yiltagol ɓuri moƴƴude. O wi'i ko azka lakum, ko ɗum ɓurta laɓɓinde on. Wano ɗum azka lakum, ko ɗum ɓurta laɓɓinde on. Wallahu no Alla bima ta'maluna, kon ko golloton kon fop, alimun, ko himo anndi. Alimun, ko annduɗo, hino laaɓani mo pusi fusi, alaa ko suuɗotoo mo. Laysa, laataaki, alaykum, e dow mooɗon, junahun, bakkaatu, an tadkhulu, nde naatoton, buyutan, e cuuɗi, ghayra maskunatin, ɗi hoɗiraaka, wano otelji ɗin. E anndi ɗum hoɗiraaka. O wi'i, fiiha, no ton, mataa'un, neema, lakum, wonande on. Neemaaji no nder ton, hino laaɓi poy, haa si naa sabu Alla ɓe woni e laɓɓinirde, hara ko sabu kiliyan, neɗɗo on kan si ko laaɓuɗo, yaldataa e tuundi nder ton kadi. Wallahu no Alla ya'lamu, mo anndi, ma tubduuna, kon ko feññinton, wa ma taktumuuna, kon ko suuɗoton. Hay fuu si alaa ko suuɗii mo. Si neɗɗo on immike ɗoo yahi Hong Kong, maa yahi Dubai, kanko Allahu subhanahu wa ta'ala himo anndi ko feƴƴata ton. Naati ka otel ton, si yalti yaasi waɗi dolokkaaji diina Lislaam, so woni haa naati ka otel ko jiwoy labaa koy woni e servude nder ton. Ko lanndiɗaa ton fow ɓe addante. Inna Allaha ma'aka aynama kunta. Allahu subhanahu wa ta'ala no wondi e ma nokku kala ka laatiɗaa. Haa si yimɓe ɓen anndaama ɗon ko hombo wonu ma, kono Allahu subhanahu wa ta'ala no anndi. Neɗɗo on yaha ton wona yargol beere, maa zinugol rewɓe, maa fiima sigareeti, tawa si arti Afiriki watta sugu ɗin piiji fow. Annda Alla no wondi e muɗum, ko Alla haana huleede wona yimɓe ɓen. Qul, wi'an, lil mu'miniina, wonande gomɗinɓe worɓe, yaghuddu, yo ɓe jippin, yo ɓe uggin, min absaarihim, gite maɓɓe ɗen, wa yahfazu, ɓe reena, furuujahum, awraaji maɓɓe ɗin. Ɓe reena awraaji maɓɓe ɗin. Ɗum kadi ko reenetee ɗum. Hunduko maa kon, teppe maa ɗen, awra maa on, reedu maa ndun, ɗum fuu ko haanaa ɗum reeneede. Naa ka woni o naɓete no haanaa waɗeede kolombooje. Jippin gite ɗen. Woɓɓe gite ɗen no wa gite be'i. Ka yahi woo hino ndaara tun, no ndaara piiji harmuɗi. Sonnaaɓe labaaɓe, oo ɗoo no foti, oo ɗoo fotaa. Ko ndaari maa ɗum anndi maa si mo foti maa si o fotaa. Si a ugginoyaa laawol maa, hewtataano haa tawetee a senndindira e yooɗuɗo maa ɗum neɗɗo mo labaaka. O wi'i, ugginee gite mon ɗen. Reenon kadi awraaji mon ɗin. Dhalika, no ɗum, azka lakum, ko ɗum ɓurata on laɓɓinde. Inna Allaha, no Alla, khabirun, ko humpitiiɗo, bima yasna'una, kon ko ɓe gollata. Himo anndi fow ɗoo. O wi'ino nokku goo, walladhina hum li furujihim, ɓen wonande awraaji maɓɓe ɗin, hafidhuna, hiɓe reeni ɗi. Illa ala azwajihim, sina sonnaaɓe maɓɓe, aw ma malakat, maa ɓen ɓe jeyri, aymanuhum, ka senngo maɓɓe ɲaame, wano horɓe maɓɓe ɓen. Fa innahum, no ɓen ɗon sonnaaɓe maɓɓe, maa ɗum horɓe maɓɓe ɓen, ghayru malumina, ɓe haɗaaka e ɓen ɗon. Neɗɗo haɗaaka e sonnaajo muɗum. Nisa'ukum harsun lakum, fa'tu harsakum anna shi'tum. Neɗɗo wattana yila. Taa no ƴollini tun no yaha no hiwroo mo hiwraaki ɗum. Kayɗa no ɓantana yimɓe rewɓe e juuɗe rewɓe jananɓe. Wonaa huunde lanndaande. Naam. O wa qul, wi'an kadi, lil mu'minaati, wonande sonnaaɓe gomɗinɓe ɓen. Yaghdudna, yo ɓe uggin. Min absaarihinna, gite maɓɓe ɗen, yo ɓe hippu gite maɓɓe ɗen. Wa yahfazna, ɓe reena, furujahunna, awraaji maɓɓe ɗin. A ɗoo kadi, moodi sonnaajo haanaa ka yaha tawa no ɓanta juuɗe hiwro worɓe jananɓe. O ŋallini tun hino yaha, hiwra, hiwra ka kañun no hiwro tun yimɓe. Anndi anndaa no hiwro mo anndi e mo anndaa. Ka haalaaji ɗoo hannde kadi, dakumitaare nden fuɗɗoto haa neɗɗo on wowla ko faalanoo kon. Si tawno hara mo ugginiino mo yaa laawol makko, woɓɓe hersayno. Hay si a ugginoyaa laawol maa, woɓɓe ɓen ɗaɓɓitay on tigi. Banndiraawo e Alla baa en, hay so jaabaaki mo, so hannde kadi woɓɓe goo seytaane sowonsina ɓe. O yahay o muutoo seeɗa tun, tawi ko goonga en, aade no laba. Neeɓataa tun hannde kadi o rewtoya banndiraawo e Alla baa. Goɗɗo hiwrata ma yo a jaabotaako. E acci hakke en wattanaali la, neeɓataa hannde kadi o jonni mo opportunité. Si tawno a jaabataako mo, kontinayno hannde kadi o hula ma fey, kono acci hakke neɗɗo mo anndaa banndiiru jooɗiindu e laawol acci hakke. Honno hakke woni hakkunde mooɗon, hay jokkaa laawol ma, o meeɗaa ma yiɗude. Si ko sonnaajo mo ƴettaaka, ko yawɗo ƴamu ma sunna e farilla ko woni ko yiɗu ma. Wonaa banndiiru jooɗiindu e laawol no siiƴa rewɓe. Ko haaju makko o jokki. Ko goo o bonni avenir, ou bien o bonna ma haa, yani teddungal wonaynoo ngal hakkunde ma e moodi ma. Ko ɗiɗo woni ton. Si ko sonnaajo ƴettaaɗo, an déjà ko honno ɗaɓɓataa? A heɓii moodi. Ko hombo yiɗata ma ɓuri moodi maaɗa? O wonɗo ma siiƴude ɗon, si a jaɓanii mo haa ñande goo a wi'a, mi yaali ella an on, mi woppaali ndu lewru ɗoo, so o daarii ma gite, maa so o bantaaki ma, aray a malu. O yeeto ma, taw woltanan ɗum. Kere ko min tun jokkondirɗaa. Taw wolnan ɗum haa pooma, sa woltani kala ɗum mi bantike ma, sikkay ko njeɗɗo woni yeeso ma. E ndaara non, si ko moodi ma wi'ɗaa a yaali ella, ko wi'ata, e awa ɗoo moƴƴi, mayn ka hôpital. Mayn ka docteur, ndaaren ko honɗum waɗi. Si tawi woni ko goonga ko a sowiiɗo, waɗa traitement ji ma ɗin. Anndi serti ko ɗoo woni yiɗuɗo ma, ko ɗoo moƴƴere ma nden woni, ko ɗoo alijanna ma on woni. Moodi neɗɗo yo wattan yila. Neɗɗo yo wattan yila ko alanaa wonanaa tawa bonnanaali mo. O wi'i, "Wala yubdiina, wota ɓe feññin, ziinatahunna, cuɗaari maɓɓe nden, illa ma zahara minha, sinaa kon ko feeñi e mayri." Honɗum woni kon ko feeñi? Ko newe juuɗe ɗen maa ɗum yeeso ngon. "Kullu mar'atun awratun illa wajhaha wa kaffayha." Sonnaajo ɗoo foppu makko ko awra, sinaa newe juuɗe ɗen maa ɗum yeeso ngon. O wi'i, wota ɓe feññinan cuɗaari maɓɓe ndin, wota ɓe feññin ko satti woo cuɗaari maɓɓe ndin, sinaa kon ko feeñi. "Wal yadribna," ɓe cippina kadi, "bi khumurihinna," tiggaaje maɓɓe ɗen. Ɓe cippina tiggaaje maɓɓe ɗen, "ala juyubihinna," haa ka ley balaaje. Ɓe holli sonnaajo no haani tiggaade. Ko jooma gannde yeddondiri waɗugol niqaabu buumo direct ko farilla maa ɗum si ko sunna. Tiggagol ngal kan, ɗum ɗon fof hino fotta e hoore muɗum, sonnaajo no haani ƴettude conci lislaam o tiggoo haa moƴƴa. O tiggoo haa moƴƴa, wa so buumaaki. Yen anndi kan buumiiɗo no ɓuri tiggiiɗo on baraaji. Mo tiggaaki on kan alaa ka eɓɓindire e tiggiiɗo. Ɗum ɗon wonaa gootum. "Wala yubdiina," wota ɓe feññin. Wota ɓe feññinan ziinatahunna, cuɗaari maɓɓe ndin, illa li bu'ulatihinna, sinaa moodi maɓɓe. Ko moodi maɓɓe ɓe haani feññinande suttani cuɗaari maɓɓe. Moodi, si a faalaa moodi ma, waɗanay mo sexy ka nder suudu. Ɓornotaako seere, o yi'ay forme on fow, ɗum ɗon problème alaa. Neɗɗo no haani d'abord ɓornanaade moodi muɗum. Hara na waɗugol au contraire. Conci labaaɗi ɗin wo sinaa peera, ko dennabo, maa ɗum ka marché. Si ko moodi makko, ko jilbaabuuji defirɗi ɗin ka cuisine, hino ruuɓa basalle, ko ɗiɗo woni ko rewnetee yeeso moodi makko. Ɗum ɗo ɗuytay giggol. Neɗɗo ɓornanto moodi muɗum. Waɗa ɓoyle labaaɗe ɗen e seeni labaaɗo. Peeña sukundu ndun si a mooraaki ma mooro haa moƴƴa. Na ñande itti yani tikka wongol wonde ko unkuno a saañi tun, ɗum mooretaake no accitiraa tun nii. Moodi neɗɗo yo cuɗano moodi muɗum, ɓeyda giggol ngol ma dépense on tekka. Aw abaa'ihinna, maa ɗum baabiraaɓe maɓɓe ɓen. Neɗɗo tiggantaako kadi baaba en muɗum. Ko satti o problème alaa so tigganaaki baaba en makko. Aw abaa'i bu'ulatihinna ma, aw abnaa'i bu'ulatihinna, yani ɓiɓɓe moodi maɓɓe kadi. Aw abaa'ihinna ma ɗum baabiraaɓe maɓɓe, aw abaa'i bu'ulatihinna ma baaba moodi maɓɓe. Baaba moodi ma kadi a tiggantaako mo. Anndi ɗon kadi ko au contraire. A yi'ay ɗo neɗɗo on, si tawi woni baaba e moodi makko yaltiti tiggo haa moƴƴa, wona yo mentu mentennagol hucca to taƴooɓe kadi. Ɓay en felliti ɗun alaa e binndi wi'ugol goɗɗo wota hiwro baaba e moodi muuɗun. Kono ko ɓe ɓe tigganto haa moƴƴa ɓe hucca, ɓe na ko esiraaɓe an. Si tawi woni ko miñan moodi makko yaltiti o maƴa o yowo e makko, wi'e moodi an ari, o na moodi ma, moodi ma ko gooto. Humaaɗo dewgal hakkunde ma e mun on ko woni moodi ma. Sellataa ka yowoɗaa e hoore o, hay jonnugol mo junngo salmina mo. Rasuulu sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo maaku no pontiri ka hoore duusu ɓuri moƴƴande gorko on maa debbo on ƴettugol junngo mun jonna oya. Woni debbo on, woni gorko on. Sellataa. Na affaire ma non yowo e hoore makko. Si tawi ko miñan moodi makko, ko o woni e yowaade e hoore muuɗum, ɓe waɗa cokor haa oya tappa mo hay e boɓi. Nde wonnoo ko ɓe anndaa binndi ɗiɗo woni ko ukkondiri. Si na ɗum, ɗum haana hakkunde maɓɓe, ono harman ma, parce que ono waaw ma ƴettude. Kala gasoo ma ƴettude on no harman ma, en tant que o ƴettaali ma. Haanaa hakkunde mon ka suuñondira haa feƴƴita. O wi'i si ko baaba moodi ma kadi a tiggantaako o. Neɗɗo non mo a tiggantaako, ko honɗun taƴortaa on? Ko honɗun hannde kadi wonata e heersugol on haa feƴƴita? Aw abnaa'i bu'ulatihinna, aw abnaa'ihinna, maa ɗun ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Ɓiɗɗo ma kadi a tiggantaako mo. Sonnaaɓe goo, ɓe dikkoto law, si a yiidii ɗoo ɓiɗɗo maɓɓe, a sikkay tun ko miññiraawo makko, o tiggantaako ɓiɗɗo makko. Aw abnaa'ihinna, maa ɗun ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, ɓe tiggantaako ɓiɓɓe maɓɓe. Naam. Aw abnaa'i bu'ulatihinna, maa ɓiɓɓe moodi maɓɓe. Ɓiɗɗo moodi ma a tiggantaako o, o ko neenankaari wi'ata, yaani ɓiɗɗo wano siina ma. On ko a neene makko a tiggantaako on ɗon. Aw ikhwanihinna, maa ɗun banndiraaɓe maɓɓe. Woni neene gooto, woni baaba gooto, a tiggantaako banndiraawo maaɗa. Ko satti woo goɗɗun haanaa yande hakkunde ɓe. Aw bani ikhwanihinna, maa ɓiɓɓe banndiraaɓe maɓɓe worɓe. Woni koto, woni miñan, ɓe ko yaayankaari wi'ata. A tiggantaako ɓee ɗoo kadi. Aw bani akhawatihinna, maa ɓiɓɓe banndiraaɓe maɓɓe rewɓe. Woni ɓiɗɗo jaaja maaɗa, maa ɓiɗɗo miñan maa debbo, o ko neenan kaari maa neenan mawɗo wi'ata, a tiggantaako ɓee ɗoo. Aw nisaa'ihinna, maa rewɓe ɗimmooɓe maɓɓe, si ko kamɓe rewɓe tun tumbondiri. So tiggaaki ɗon kadi problème alaa. Ko ɗun si ɓe wi'i si gorko on naatay yo o salmin, o habboo seeɗa kadi si o naata. No gasa ɓee no ɓe tiggaaki nder ton, maa woɓɓe maɓɓe wattaaki dolokkaaji njani, ko kamɓe rewɓe tun problème alaa e muuɗun. Aw ma malakat, maa ɓen ɓe ɓe jeyri aymaanuhunna, senngo maɓɓe ɲaami, wano horɓe. Awi taabi'iina, maa ɗun jokkuɓe, worɓe jokkuɓe, ɗaytuɓe ulil irbati. Gayri ulil irbati, hara naa ɓen ƴaani ƴoƴuɓe. No woodi worɓe goo, taa ko ɗaytuɓe no jooɗii tun ka kuuruuji ton, yahataa golle, anndaa fuy. Hino nelee, soodanoyen men ɗoo kembu. Soodananɗaa saabunde. Soodananɗaa waya layɓirɗun, anndaa fuy. Sugu ɓen ɗon, si ɓe tigganaaki ɓen kadi, bakkaatu alaa ton. Maa si woni neɗɗo nawyii haa foppu yuppitike, nawyii haa feƴƴiti, annditataa hannde kadi fayde hay gooto. Ɓen worɓe ɗon kadi mawɓe, toowuɓe duuɓi, si ɓe tigganaaki ɓen ɗon kadi bakkaatu alaa ton. Ɓen anndaa fuy, fow maayiino, hay ɲaamugol ko ndiyan wulɗan tun yarata. Minar rijaali, immorde e worɓe, awi tifli, maa ɗun paykoy, alladhiina, koy paykoy, lam yazharu, koy ƴellitaaki, ala awrati nisaa'i, e awraaji sonnaaɓe ɓen, yaani ɓe anndaa fii affaire de debbo, paykun kun 3 ans, 4 ans, si wano ɗin piiji. Ɓay ko ɓaawo ɗoo nun wonnoo neɗɗo yaha heɓa 10 ans tawa no ɗayti. Hannde paykoy koy no ƴoƴi ɓuri mawɓe ɓen. Hay si paykun kun toowi e duuɓi, ko ɓuri moƴƴude taa kun waalaaki ka neene makkun e baaba makkun waali. Si naa ɗun murtinay kun, wattanay la sugu ɗin piiji kadi. O wi'i fayɓe ɓen, si tawii ɓe toowaali e duuɓi, si ɓe tigganaaki ɓen ɗon kadi, bakkaatu alaa nder ton. Ko non, si paykun kun heɓii duuɓi 10, sonnaaɓe ɓen no haani wattande yila. Parce que Allahu subhanahu wa ta'ala no yamiri Nelaaɗo on ka o yewti, o wi'i, "Farriqu awladakum", sendindiree ɓiɓɓe mon ɓen, "iza balagu sab'a sinin." "Iza balagu", si ɓe yottike, "asharata sinina", duuɓi 10, "farriquhum fil madaji'i", sendindiree ɓe ka mbalndiiji. Jiwun kun e gorun kun haanaa waalaade nokku ngootu si ɓe heɓii duuɓi 10. Mo bee waalo feere. "Wala yadribna", wota ɓe ndiɓɓu, "bi arjulihinna", koyɗe maɓɓe ɗen. "Li yu'lama", haa anndoo, "ma yukhfina", kon ko suuɗi, "min zinatihinna", immorde cuɗaariiji maɓɓe, kamɓe sonnaaɓe ɓen. Anndi sonnaaɓe goo aray waɗay baya. Jooni worɓe no jooɗii ka salon, o wona e rewgol ɗon, ndiɓɓa rewa feƴƴa doga, ɗun nano haanaa. Ɗun ɗon kay no harmani sonnaajo on. Ko moodi makko haani anndude fii ɗun, wonaa gorko janano. Ko moodi makko waɗanaa ɗun. Ɗun fow ko cuɗaariiji rewɓe non. Ɓay gorko wattaa baya, o waɗi ɗun, o hannde kadi jamaa on wi'ay mo ko pede. Wa tuubu, tuubee, ruttoɗon, ilallaahi, faade ka Alla, jami'an, on fow, ayyuhal mu'minuuna, onon ɓee gomɗinɓe. La'allakum, no gasa onon, tuflihuuna, on maloyte. Inchallahu, hiɗen haaɗa ɗoo. Si woodi ton kawrondire goonga, ko immorde Allahu subhanahu wa ta'ala. Si faljere waɗi ton, wonaa ɗun woni ko mi faandi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.